Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ уыд нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕ бӕстӕты хсӕн дарддӕр ӕмахастытӕ президент Бибылты Анатоли йӕ балцы фӕстиуджыты тыххӕй радзырдта массон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн. Пенси уӕрӕсейаг стандарттӕм гӕсгӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ ма хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой социалон ӕгъдауӕй дӕр. Бӕркадджын фӕззӕг цы ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрын кӕны Ирыстон адӕммӕ та? Уӕрӕсейы Федерацийы президентимӕ фембӕлд уыд фӕстиуӕгджын, банысан кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли абон пресс-конференцийы рӕстӕджы. Президент лӕмбынӕг ӕрдзырдта ӕппӕт фарстыты фӕдыл дӕр, дзуаппытӕ лӕвӕрдта журналистты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн дӕр. Уымӕй дарддӕр ма ныхас цыдис нӕ республикӕйы районты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныныл дӕр. Пресс-конференцийы уыд нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Сӕйраг хатдзӕг кӕцы сарӕзта нӕ республикӕйы президент Уӕрӕсейы Федерацимӕ йӕ балцӕн, уый у нӕ сӕйраг стратегион партнеры ахаст кӕй баззайдзӕн ӕнӕаивгӕ ӕмӕ Уӕрӕсе дарддӕр дӕр алыварсон ӕххуыс кӕй кӕндзӕн нӕ республикӕйӕн. Фембӕлды ныхас цыд нӕ республикӕйы адӕм ӕмӕ къухдариуӕгады цы проблемӕтӕ тыхсын кӕнынц, уыдоны фӕдыл, банысан кодта Бибылты Анатоли. Встреча носила добрый, партнерский, братский характер. Это очень радует. И фактически были обсуждены все вопросы, подчеркиваю, все вопросы, которые остро стоят сегодня и в обществе Республики Южная Осетия, и перед государством, перед Республикой Южная Осетия, перед народом. Они касаются и социального характера, экономического характера, общественно-политического характера, внешнеполитического характера. То есть фактически, еще раз повторяю, касалось всех сфер жизнедеятельности республики. Дыууӕ бӕстӕты къухдариуӕггӕнджытӕ ныхас кодтой нӕ абоны ахсджиагдӕр фарстытӕй сӕ иу, нӕ республикӕйы районты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны тыххӕй. Фехъусын чындӕуыд, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ бацӕттӕ кӕныныл ныртӕккӕ куыст цӕуы ӕмбӕлон министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты, ӕмӕ газуадзыны куыстытӕм ӕрывналдзысты фидӕн азы. Ноджыдӕр ма иу хъуыддаг, кӕцы тыхсын кӕны республикӕйы цӕрджыты, уый у ам нӕхимӕ мады капитал райсыны фарст. Уый фӕдыл дӕр дзырд цыд дыууӕ президенты фембӕлды рӕстӕджы. На тот вопрос, который вы сейчас озвучили, он действительно очень важен для республики, для тех матерей и детей, у которых есть материнский капитал. Они, конечно же, их не могут использовать на территории Республики Южная Осетия. Но этот вопрос прорабатывается, и я думаю, что решение этого вопроса будет. Дыууӕ бӕстӕты президенттӕ ма ӕрдзырдтой, фидауынгӕнӕг тыхтӕ чи службӕ кодта, уыдон куысты стаж банымайыны фӕдыл дӕр. Служба миротворцев, она засчитывалась, и чтобы в Российской Федерации назначали пенсии нашим миротворцам. Это самая главная социальная гарантия, которая в принципе нуждается каждый военнослужащий, который служил в миротворческих силах. Были прямые поручения, которые уже сегодня приняты к исполнению. Бибылты Анатоли ӕмӕ Владимир Путин ма ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад фӕхуымӕтӕгдӕргонд уавӕрты раттыны тыххӕй. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ныртӕккӕ уый райсынӕн ис бирӕ ӕнӕбындур цӕлхдуртӕ. Нӕ президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы фарст дӕр скъуыддзаг ӕрцӕудзӕнис ӕввахс рӕстӕджы. Конечно, есть сложности. Фактически должен проживать 5 лет на территории Российской Федерации. Там и процедура получения вида на жительство. Все эти вопросы должны быть нивелированы, и процесс получения гражданства Российской Федерации гражданами Республики Южная Осетия, она не должна как бы в этих рамках состоять, а более упрощенно, чтобы мы могли получить гражданство Российской Федерации граждане Республики Южная Осетия. Бибылты Анатоли ма лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы бафысгӕ бадзырды фӕдыл дӕр. Подписание этого соглашения позволит нам проводить медицинское обслуживание здесь, на территории Южной Осетии, для граждан Российской Федерации. В первую очередь это, конечно, касается такой большой проблемы, как гемодиализ. Мы прекрасно знаем, что этим людям эта помощь необходима практически, почти ежедневная помощь нужна. И опять-таки в силу того, что у нас перекрываются дороги, они как бы остаются под угрозой, и поэтому мы эти процессы оказания первой медицинской помощи, необходимой, в данном случае необходимой медицинской помощи уже на территории Республики Южная Осетия и граждане Южной Осетии, у которых есть гражданство Российской Федерации, у них не у всех есть полисы. Вот, и будут выделены финансовые средства Министерства здравоохранения Российской Федерации для того, чтобы они могли и должны были оказывать медицинские услуги, медицинскую помощь гражданам Республики Южная Осетия, куда бы они ни обратились на территории Российской Федерации. На бесплатной основе, да? На бесплатной основе, да, конечно. Бафыст ма ӕрцыд бадзырд Мидхъуыддӕгты министрады хаххыл дӕр. Уый ӕхгӕд документ кӕй у, уымӕ гӕсгӕ йыл ӕргом дзурӕн нӕй, фӕлӕ Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн ис Мидхъуыддӕгты министрады техникон базӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Ныхас ма цыдис пенсион ифтонгады фарстытыл дӕр. Заявления, они, почему они были, и соглашение, оно подписано. Это соглашение носит такой характер определенно секретный, связанный по понятным причинам, да, с определенными моментами, которые могут не афишироваться, но основной тезис соглашения, который подписан, еще раз подчеркиваю, он касается социальных гарантий сотрудникам Министерства внутренних дел, получения материально-технической базы Министерства внутренних дел и увеличения заработной платы в тех размерах, которые есть у нас в Российской Федерации. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, журналисттӕ цымыдис кодтой бӕрзонд ӕмвӕзадыл фембӕлды рӕстӕджы телевизион кадрты фӕстӕ цы баззад, уыцы цаутӕм дӕр. Уыдонӕй сӕ иу уыд, суагъӕмӕ гӕсгӕ дыууӕ президенты кӕрӕдзийӕн цы балӕвар кодтой, уый. Подарок, он, конечно, имеет историческое значение для нас, для Южной Осетии. Это шашка генерала Хабалова. Вот. Шашка генерала Хабалова, который долгое время командовал, руководил военными училищами в Российской империи, который оставил довольно-таки хороший след, именно хороший след в военной истории Российской Федерации, участник русско-турецкой войны 1978 года, 1878 года. То есть действительно царский подарок, конечно, для Южной Осетии. Мы этот подарок передадим, конечно же, в музей, в Государственный музей Республики Южная Осетия. Не далее, как сегодня, мы его передадим вместе с другим подарком, который в свое время Владимир Владимирович вручил президенту Республики Южная Осетия Леониду Харитоновичу Бибилову. Это кремниевое ружье Тускаева. Сегодня как раз вот эти два подарка будут переданы в музей, и каждый из вас, из нас, и жителей Южной Осетии могут прийти и посмотреть. Бибылты Анатоли йӕхӕдӕг Уӕрӕсейы президентӕн балӕвар кодта кънйаз Александр Невскийы уазныв, кӕцы, куыд зонӕм, афтӕмӕй уыд алайнаг Сыгъдӕг Мария Ясыняйы ӕввахс хион. Тедеты Роза, Остъаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕнмӕ хӕстӕг территориты уавӕр. Ацы фарсты фӕдыл сӕйраджыдӕр тӕрхон цыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕдыл механизмты радон кусӕгон фембӕлды. Боны фӕткмӕ ма цы фарстытӕ хаст ӕрцыд, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы ӕрмӕг. Фӕстаг фембӕлдӕй рацӕугӕ рӕстӕджы рабӕрӕг, Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны режим кӕй фехӕлдтой цалдӕр ахӕм цауы. Нӕ барадхъахъхъӕнӕг органтӕ ӕмбӕлон мадзӕлттӕ сыххӕст кӕныны фӕстӕ уыдон фӕстӕмӕ ӕрвитынц Гуырдзыстоны территоримӕ. Фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл президенты хӕсбарджын минӕвар Джиоты Мурат банысан кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны фарс фӕлвары нӕ паддзахадон арӕны уавӕр фӕкарздӕр кӕныныл ӕмӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ саразы алыхуызон провокацитӕ. Ацы фарст дӕр хаст ӕрцыд фембӕлды боны фӕткмӕ. Мы сегодня серьезное внимание обратили на то, что в прошлом месяце, в октябре, было два случая обстрела государственной границы Республики Южная Осетия, то есть пограничных указателей со стороны Грузии в сторону Южной Осетии. То есть мы это расценили как стрельбу в сторону Республики Южная Осетия, что могло иметь, конечно же, самые нежелательные последствия. И слава богу, что ничего не случилось. То есть там случайно могли оказаться местные жители, могли оказаться сотрудники нашей пограничной службы. То есть мы расценили это факты вопиющие, и которые не должны ни в коей мере допускаться и повторяться. Обсуждались также другие вопросы, связанные с ситуацией. Это было в районе села Амдзарин, Цинагар с юго-осетинской стороны и Цитилубани с грузинской стороны. То есть стреляли со стороны Цитилубани пограничные указатели в направлении Южной Осетии. Джиоты Мурат банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм факттӕн рахонӕн ис куыд провокацитӕ, афтӕ. Уый фӕстиуӕгӕн нӕ делегаци бахатыд, цӕмӕй ахӕм архайдтытӕм здӕхт цӕуа лӕмбынӕг хъусдард, уӕлдайдӕр та ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджыты рдыгӕй. Фембӕлды ма ӕркастысты нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн паддзахадон арӕнмӕ ввахс территориты уавӕримӕ баст фарстытӕм дӕр. Обсуждались другие вопросы, связанные с ситуацией в районе границы. Как обычно, договорились, что если в районах, прилегающих к государственной границе, будут проводиться какие-нибудь военные учения или передвижения, мы по горячей линии будем информировать друг друга с тем, чтобы местное население сохраняло, в общем, спокойствие, чтобы не было то есть каких-то опасений. А также отметили, что горячая линия работает довольно хорошо, потому что объективно надо сказать, что довольно быстро мы многие вопросы решаем через горячую линию. Это и с одной, и с другой стороны бывают сигналы, и буквально на это реагируем. Мы со своей стороны опять поставили вопрос о необходимости проведения делимитации, демаркации. Хуссар Ирыстоны делегаци ма раразмӕ кодта нӕ республикӕ ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕны демаркаци ӕмӕ делимитацийы фарст дӕр. Ныры рӕстӕджы ахӕм куыст цӕуы ӕрмӕстдӕр Хуссар Ирыстоны рдыгӕй, уымӕн ӕмӕ Гуырдзыстон ацы хъуыддагыл нӕ разы кӕны. Джиоты Мурат банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон арӕны хахх банысан кӕныныл дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн. Инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ саиварс кӕныны фӕдыл механизмты радон фембӕлд уыдзӕн ацы аз ӕнудӕсӕм декабры. Тыбылты Эльвира Коцтайда информацион рауагъд абон. Нырӕй фӕстӕмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ ифтонг цӕудзысты нуазыны донӕй. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы Шанхайы районы цӕрджытӕ ӕййӕфтой доны цухдзинад, фӕлӕ ныр уавӕр хорзырдӕм фӕивта. Проблемӕ иуварс цӕуы ӕмӕ водоканалы кусджыты архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Нӕ горӕты Шанхайы районы цӕрджытӕ рагӕй тыхстысты ӕмӕ хъаст кодтой, нуазыны дон сын кӕй нӕ фаг кодта, уый тыххӕй. Ацы хызӕгтӕ советон дугӕй фӕстӕмӕ ивд кӕй не рцыдысты, уый фӕстиуӕгӕн ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Хӕтӕлтӕ-иу арӕх кӕй аскъуыдысты, уымӕ гӕсгӕ-иу район баззад ӕнӕдонӕй. Ацы проблемӕ паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы къухдариуӕгад цалдӕр хатт хъавыд аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Уыдон-иу рӕстӕгмӕ аиуварс кодтой авари, фӕлӕ та-иу цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ хӕтӕлтӕ атыдтой ӕндӕр ран. Ныр Водоканал-ы кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой проблемӕ бындуронӕй аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Горӕты администрацийы пъланмӕ гӕсгӕ ног водопровод уазӕн пластик трубаты мидӕг ӕмӕ адӕмӕн уыдзӕнис дзӕбӕх уже магистральный линия у фӕуд ӕмӕ аразӕм подводкӕтӕ хӕдзӕрттӕ. Цалынмӕ уал ног системӕ аразӕм, ӕдмӕ алкӕмӕн дӕр алы бон сын цистернӕ ласын байдӕм дон ӕмӕ уынгы цӕрджытӕ ӕппындӕр сух нисӕмӕ сты, ну дон сын регулярно ласӕм. Хызӕгтӕ ивӕн ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ Водоканал-ы кусджытӕ бакӕндзысты къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Ахӕм куыстытӕ ма уыдон сыххӕст кодтой нӕ горӕты ӕндӕр уынгтыл дӕр ӕмӕ сӕ цӕрджытӕ сты райгонд. Уыдон нымӕцы сты Цхинвалӕн йӕ фаллаг фарсы ӕмӕ Устъаты ӕфсымӕрты уынгтӕ. Нырма бирӕ уынгтыл ӕдзӕллаг уавӕры сты канализацион хызӕгтӕ дӕр ӕмӕ сӕ хъӕуы раивын. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы уынгтӕ арӕзт цӕуынц, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ивд ӕрцыдысты. Иннӕ уынгты хӕрзарӕзтад ӕмӕ коммуникацитӕ раивыныл та сӕ фадат сӕ куыд амоны, афтӕ кусы нӕ горӕты администраци. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон. Фидаргонд ӕрцыд пенсион ифтонгады фарст. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕй пенсийы кары чи сты, уыдон пенси исдзысты уӕрӕсейаг стандарттӕм гӕсгӕ. Афтӕ ма куыст цӕуы, цӕмӕй ацы министрад ирвӕзынгӕнӕг службӕты кусджытӕ хъахъхъӕд цӕуой социалон ӕгъдауӕй. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Ирвӕзынгӕнӕн службӕты тыххӕй законопроект республикӕйы парламентмӕ бавдыста Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрад. Фыццаг уал закъонмӕ ӕркӕсдзысты парламентон профилон комитеты. Ныры рӕстӕджы кӕд ирвӕзынгӕнӕг службӕты кусджытӕ ӕрвылбон дӕр ӕххӕст кӕнынц алыхуызон ирвӕзынгӕнӕн операцитӕ, уӕддӕр хъахъхъӕд нӕ цӕуынц социалон ӕгъдауӕй. Наши спасательные формирования, которые на сегодняшний день действуют на территории Республики Южная Осетия, они законодательно никак не защищены в случае несчастных случаев там во время произведения спасательных работ и иных работ, которые по долгу службы выполняют данные сотрудники МЧС Республики Южная Осетия. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарст куыд фыццаградонтӕй сӕ иу, афтӕ боны фӕткы лӕууы ныр цалдӕр азы. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ йын финансон ӕгъдауӕй бирӕ хӕрдзтӕ кӕй нӕ хъӕуы. Не дай бог, еще раз повторю, если вдруг что-то будет не так и человек пострадает или там по здоровью что-то, чтобы у этого человека было какое-то социальные гарантии, какие-то гарантии со стороны государства, что в случае несчастного случая, не дай бог, еще повторюсь, или какого-то другого исхода, хотя бы и сам спасатель, человек, который производит данные виды работы, или его семья, они должны быть социально защищены. Ноджыдӕр ма иу ахсджиаг фарст Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕн сӕ статус ныры онг бӕлвырд кӕй нӕма уыд, уый. Кӕд ӕмӕ уыдон ӕппӕт ерысты ӕмӕ сборты дӕр ӕвдисынц бӕрзонд цӕттӕдзинады ӕмвӕзад, уӕддӕр. Статус спасателя – это определение спасателя, что этот человек имеет доступ к проведению данных видов работ. И вследствие чего уже предполагается ему все льготы, там, все начисления, которые вот этот статус за собой подразумевает. Ацы фарстытӕ се ппӕт дӕр хъуамӕ скъуыддзаг ӕрцыдаиккой октябры мӕйы, фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ уыдонмӕ ӕркӕсыны хъуыддаг рахастой фӕстӕдӕрмӕ. Тадтаты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ октябры мӕйы уыдон бацӕттӕ кодтой, пенси ацӕуыны кары чи ис, уыдоны ӕппӕт документтӕ дӕр, ӕмӕ уыдон пенси исдзысты уӕрӕсейаг стандарттӕм гӕсгӕ. МЧС Республики Южная Осетия сейчас готовится отправить на заслуженную пенсию своих сотрудников, которые отслужили уже свой положенный срок, у некоторых по возрасту, у некоторых выслуга лет уже позволяет, чтобы отправить данную категорию людей на заслуженную пенсию. Ну, наверное, я уже с большой долей вероятности скажу, что мы добились уже конкретных результатов с помощью наших коллег с Министерства внутренних дел. Начисляться пенсии будут по российским стандартам. Никто ничего не потеряет. Там все по должностям, по окладам расставлены, штатный порядок указом президента утвержден. Так что, я думаю, у нас не должно уже возникнуть никаких проблем. Пенсион ифтонгады фарст фидаргонд ӕрцыд ӕмӕ растыл банымадтой сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ дӕр. Козаты Дзерассӕ, Беты Талим, информацион рауагъд «Абон». Фӕззӕг афӕдзы рӕсугъддӕр афонтӕй сӕ иу, алцӕмӕй дӕр хъӕздыг ӕмӕ бӕркадджын. Бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыстой поэттӕ фӕззӕгыл, бирӕ нывгӕнджыты нывты ирдӕй ӕвдыст ӕрцыд фӕззӕджы алӕмӕттаг ӕрдз. Фӕззӕджы рӕсугъддзинадыл дзурӕг у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ ӕрмӕг дӕр. Ӕхсӕлы згъӕлы лӕджирттӕг фӕбур, мигъ бады цӕгаты, нӕ йӕ тавы хур. Ӕркарстам, ӕрластам нӕ хортӕ, нӕ хос. Чи кусы йӕ мусы, чи лвыны йӕ фос. Фӕззӕгыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Уыдон сты ирд, райдзаст, рӕсугъд ӕмӕ бӕркадджын сыгъзӕрин фӕззӕгӕн йӕхиау. Адӕмӕн сӕ фылдӕр уарзынц афӕдзы ацафон, ӕмӕ йӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц ӕнӕрхъӕцӕй. Аннӕтӕм та кӕсы ӕнкъард рӕстӕг. Фӕлӕ куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр фӕззӕг у йӕхирдыгонау рӕсугъд ӕмӕ хъӕздыг. Фӕззӕджы рӕсугъддзинад сӕ куыстыты равдыстой нывгӕнджытӕ, рӕсугъд рӕнхъытӕ йыл ныффыстой фысджытӕ. Йӕ кӕлӕнгӕнӕг хуызы фӕдыл загъдӕуыд бирӕ хорз ныхӕстӕ. Фӕззӕг ӕрмӕст къӕвдаты уымӕл ӕмӕ уазал рӕстӕг нӕу, фӕлӕ ма ӕрдзы алыхуызон ахорӕнты рӕстӕг дӕр. Ӕз тынг уарзын фӕззӕг. Фӕззӕгы вӕййы рӕсугъд лыстӕгтӕ, бацӕуӕй тымбыл кӕны, райсайы садзынц букет. Ройзауы садзын дидингуытӕ букет. Ӕз абон ӕрбацыдтӕн паркмӕ, уый тыххӕй цӕмӕн листиктӕ сӕмбырд кӕнын. Мӕ букет стыр, мӕ рӕсугъд саразон. Фос бирӕ хор, бирӕ хыцца фасы, нӕ хӕхтӕ сты бӕркад, цы диссаг. Фӕззӕджы фӕдыл скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ бацӕттӕ кӕнынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы сывӕллӕттӕн раргом вӕййы сӕ миддуне, фӕбӕрӕг вӕййы сӕ хъуыдыкӕнынад. Фӕззӕг у хъӕздыг тыллӕг ӕфснайын афон. Уымӕн ӕмӕ рагӕй фӕстӕмӕ дӕр бӕрӕг у, фӕззӕджы цас фылдӕр фӕллой ӕркӕнай, уыйас уазал зымӕг арвитдзынӕ ӕдыхстдӕрӕй. Цоциты Фатимӕ, Медойты Ринат, Харебаты Арнольд информаци рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕсӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 3 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 4 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.